Екатерина Васильевна Никитина диэммин. Мин быйыл норуот маастара художественного промысла звание ылбытым. Булунулубуттан. Оны эдэрбиттэн эмиэ истэнэбин. Бу кини мааматтан мин маамам подругалыылар. Оттон бу кини Биһиги хаалгыыбытын. Хаалгыыбыт диэххэ сөп. Оттон дальше биһиги эмиэ эдэрдэргэ эмиэ туохпутун батын биэрэбит. Үөрэтэбит, хайдах иистэнэргэ, хайдах туохтуур имитэргэ, техникаларын барытын. Ну, холобура, тугунан дьарыктанабын? Национальный тугу таҥаһына. Эвенскийский тугунан, традиционный таҥас. Традиционный таҥас биһи туохпут үсү кэлимээригит, бу олуурбут бу холобура сукунаннан тигиллэр. Бэргэһэ нистака нистака диэн атыыркылы биһи маны. Бу комплекткана тикпитим бу маныктарынан дьарыктанабын бу бүлүүлэр. Эбэтти бэргинидэ. Оны кэчиэх буолбутун, итини кэчиэх буолбутун. Бу мужской таҥас, били бу бары маны көрө-көрө таҥас диэн аҕа хайыыллар хэҥэрбэттэр ээ. Мин маны тоҕо аҕа ыйаан турабыный диэн бу хэпкэ тиктиннэр диэн. Ханнытын били кини ханыта хаманан сиигэ хохпулахта бу сииктээх тиба английский английский дэнэр бу. Ото традиционный бут хабыта барган бу манан кэлэр эттиһикиэн. Не буолуохтаах. Бу тук буолахта сиигэ. Манан башы хохпулахта. Ону ити туох Кармыһыйалар бу манна наһаа киритигэлиллэр. Эһи сыыһа тиктэҕин бары эһи сиэххэ барда хахалыы английскай дииллэр. Ону биһиэнэ дигинэ маннык картык түһээ диэн булахтаах ханыта. Уонна маннык ити мужской киэнэ маннык кэлэр бу. Ону көрдүнэр диэн бу аҕалам сэннэр. Ыйан турабын. Ата итини ити кэнники хары гынаҕын. Элеменнарын батын эрдэ тигэҕин. Сукунаҕа Ити оһуордарын эттэ оччоҕуна аҕыйах туохпарын сарыы барар. Сарыы барар. Оны течение года тигэҕин ону. Ол биир ыйынан да биир күннэн да бүттэ. Сылы быһа. Материалгын материалгын бастаан мунньаҕын. Материалы буолан баран. Или материал боппулааны эн элеменнери тигэ сылдьан ырбаайы. Это материал кэллэ ылан олордон кыбыйаҕын. Тэ уже все костюм бэлэм буолар. Туоха туох диэнэ. Холобура, биһи буоллаҕына ити бу холобура таҥас туохтаах быартан имиллибит таба быара. Ол и маннык маҕан буолар өҥө.